Salam, selamat hari Minggu Madihita. Adorang sotapuka parmingguota, jumolo mahita martangiang di bagasan rohat tabe. Amen. Tapuji matuhata marhite buku ede nomor 112 ayat sada roditolu. Rim Mahamujongjong. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia natu mopalangit dohot tanoon. Amen. Songonodo hatani Tuhan Jehovah, idama apala ahu sadiri uso-uso sogot di biru-biruku, jala luluakku nasida, songon pangaluluini parmahan di punguanna ganup ari,
uju di tonga-tongani biru-biruna aka nama pari ibana. Suang songoni ahu mangalului biru-biru kusogot. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata jala amanami, sai togu-togu jala rajai ma rohanami marhite hite todim, asa ulu hami manangihon dohot majalo hatam, sai pahot mahatam di bagasan rohanami, asalam ibaru jalalam badia rohanami, sai urupima asalam marhaposan hami, tu anakmu Tuhan Yesus Kristus, asa jupak kami hangoluan saleleng nileleng na. Amen. Udul mahamu. Tapuji matuhatta marhite buku ede nomor 457 ayat sada dohot onom bagasni haholongan. Tangion hamuma pati ni debata nanienet sian Mateus onom ayat 30. Sai jumolo ma lului hamu harajau ni debata dohot hati goranna dungi tabahononna do sude aka ondeng tuhamu. Songoni do sahatna atong rak mangidogogo mahita tu Tuhan debata lau mangulahon na hobar tu patiknai. Ali Tuhan debata, sai partugui mahami, mangulahon na hobar tu patikni. Amin. Tapuji Tuhata marhite buku ede nomor 162 ayat sada dohot tolu. Oh,
Topos lima dosata nagudangi martang yang mahita. Ale amanami jala debatanami dari banua gijang, pargogo na suatu dosan, pardenggan basa doho, jala rodi saleleng nileleng na do asine roham. Saimar panguati maroham di hajahaton nami, jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jok dohami mardosa marado poko, jala jok do husungguli hami rimasmu, marhite sian pangalasyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalasyon nami, unang alang asini roham, say rupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuaon nami, palua hami, jala sesah dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Songonodo hatani Tuhan Jehovah, nunga pola hupasisi akka pangalausim songon obun, jala songon obun manorop akka dosam, saimulak maho tuahu, ayaudo sipaluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Udul mahamu. Tapuji Tuhatta marhite buku ede 420 ayat sada rodi 2 sai haposi Tuhan mi. Tatangihon ma hatani debata ima turpuk epistel
di Mingguta Sadarion. Epistel dihita di bagasan Sadarion tersurat di Amos 5 ayat 4 saat rodi onom. Masikat soring mahita majaha. Ai songonondo hata ni Jehovah tu pinopar ni Israel. Lului hamu maau asa mangolu hamu. Unang tagunan lului hamu Betel, jala unang lah hamu tu Gilgal, jala unang taripar hamu tu Berseba, ai tarbuan tu habuanga desogot ia Gilgal, jala ia Betel gabe siswada. Lului hamu ma Jehovah asa mangolu hamu. Asa unang dirapok bagas ni si Joseph, songon api, jala sudah dipangan, HP dang adong pangit topi di Betel nanggo sahalak. Songoni do sahatna, Martua do akan atu mangihon hatani debata, jala nau peopsa, amen. Tapuji matuhata marhite buku ede, sian nomor 700 sia ayat sada rodi 2. Tidakon ma hapor siautai songona hina tidakon ni dongan sahapor siauta disadok portibion ra mahita madok au porsea ido ama parkugun na suatu dosan natu mapalangit do tano au porsea di Yesus Kristus anaknya debata Jehovah na sasadai imana tinggone si Maria naga-bagabean siantondi parbadia andorang suabubuan ida tuhata natumau na bernit di panghuman ni silatus nama teterpajal leibana di hau pinor silang natua tubano toru dengitan namulak mangoli dari patuluhon nama naik tu surgo lahun dulu siamon depat Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disibai bana pamulak sogut tu tanoon manghumi halak na mangolu dohot namate au porsea di tahun di perbadia jaladong sada huria nabadia huria topani halak Kristen akan nabadia do dia asas ni dosa do dia tai naman do mulak mangulu doso dan halak naun amin hudul mahamu ede pujian sian pungan ama
tatangihon ma tikting di minggutta sadarion. Tikting Minggu 17 Juli 2022. Parlado akebe Serpong pasaton selamat hari Minggu jala selamat mandohoti parmingguan di bagas Joro dohot na batu pahon parmingguan di bagas na ganuk marsada-sada. Lau suhud ma pasaton nami sian parlado selamat ulang tahun turuas ni huria namar ulang tahun hari hatutu dohot namor ulang tahun par saripion di mingguon. Di ramoti jala di pasu-pasu tu hatta mahita saluhutna. Tikting parjolo. Goarni minggutta imat minggu palimahon dung Trinitatis. Mingguon 17 Juli 2022 masuk mahita tu minggu 5 dung Trinitatis. Trinitatis namar lapatan hasi tulusadaan ni debata ama anak dohot tondi parbadia topik ni minggutta ima Yesus mengalului jala paluahon namago atau Yesus mencari dan menyelamatkan yang hilang. Napaduahon berita anak lahir di hari Kamis 7 Juli 2022 nunga di basa-basa tuhatta sadada danak bawa di keluarga ni amat Erikson Ferdinand Pasaribu, Inang Asima Despiona Purba, nomor register 1035, alamat Taman Ubud Indah 6, nomor 30 Lucia, Lipo Village, Karawaci, Kelurahan Binong, Kecamatan Curug, Kabupaten Tangerang, Wik Ebenezer, Hipasdo Dakdanaki Nang Natorasna, Tatangyakon Ma Asa di Pasu-Pasu Tuhata Sude Keluarga, Napatuluhon Ruas Natabba, Mamuka Minggu Sadarion 17 Juli 2022 tajalo magabe ruas ni huriatta hakabe Serpong. Naparjolo keluarga Lambo Parulian Hutapea Inang Mari Angelina Situmorang nomor register 1097 pindah sian hakabe Kebun Jeruk Resort Kebun Jeruk Distrik Walu DKI Jakarta. Alamat Perumpila Melati Mas Blok O7 nomor 10 Pitu Kelurahan Pondok Jagung, Kecamatan Serpong Utara, Kota Tangerang Selatan, masuk Wik Yerusalem. Napaduahon, Hana Budiarti, nomor register 1000 Walu, pindah sian Gereja Pelayanan Penyembahan Karismatik atau GPPK Bandung. Alamat Apartemen Bintaro Icon, Jalan Jombang Raya nomor 26, Kelurahan Perigi, Desa Pondok Aren, Kota Tangerang Selatan, masuk Wik Sion. Napatuluhon Riani Putri Melati Simanjuntak nomor register 1000 Sia, pindah sian Gereja Katolik Santa Maria Stasi Keuskupan Agung Medan, Desa Gajah, Kecamatan Desa Gajah, Kabupaten Asahan, Sumatera Utara. Alamat Rum Hanania Residence nomor B4, Desa Cicalengka, Kecamatan Pagedangan, Kabupaten Tangerang, masuk Wik Betani. Napaupaton Rut Mintauli Simanjuntak nomor register 1100 pindah sian HGWP Pekantolan Resort Blok Songo Distrik 26 Labuan Batu. Alamat Akasia Apartemen BSD Jalan Lengkong Gudang Timur Kelurahan Lengkong Gudang Timur Kecamatan Serpong Kota Tangerang Selatan masuk Wik Sion. Tatangnya konma sude ruas nai baru asagabe ruas nama Burju Jala Mangulu di Huriana. Napapaton ruas Napida. Mamuka Sadarion Minggu 17 Juli 2022 Budi Rinaldi ruas ni Huriana terdaftar di nomor register 110 Wik Galilea. Dangbe tarsurat nasida gabe ruas ni HKB Serpong. Alana nunga pida nasida gabe ruas di gereja JPCC Jemaat Kristen Indonesia Jakarta. Tatangyakon manisida gabe ruas naburju jala namangulu di gereja na dituju. Na palimahon tikting parbagasan. Tikting parjolo dohot paduahon. Naeng manjalo pasu-pasu parbagasan ima. Martoyo Miharjo Siombing. Ruas ni hagabe Serpong Resort Serpong. Yanakon ni amang situa Budiarjo Siombing. Inang Naijo Pasaribu. Alamat BSD Jalan Pinus Raya Blok D4 nomor 22 Sektor Sada-Sada Sion.
dohot renta nopalita gultum, ruas niagape Rumbai, Resort Rumbai Distrik 22 Riau, boru niamang situa hatus gultum, inang martauli siombing, alamat Jalan Mekarsari RT 3 RW 2, Kelurahan Lembasari, Kecamatan Rumbai Pesisir, Kota Pekanbaru, Riau. Pasu-pasu perbagasan dipatu pada hari Sabtu 23 Juli 2022 pukul 10 WIB di Gereja HKB Rumbai, Resort Rumbai, Distrik 22 Riau. Napanopon, namar jamita sadarion. Sadarion Minggu 17 Juli 2022 di permingguan pukul 8 WIB, dohot pukul 10.30 WIB, namar hobas gabi perjamita ima inang Pendeta Deborah Purada MTH, Kepala Departemen Diakonia HKBP. Marition, kami pasaton selamat melayani, selamat datang ma di inang Kadep Diakonia. Na papituhon, pakobasion partangan wik, parhalado manosoi sude ruas ni huria di ganupik, asa dihaburjuhon mandohoti partangan wik. Songonon ma hatutuan partakian di partangan di ganupik na dibuka pukul 20 wib. Na parjolo Rabu 20 Juli 2022 Wik Ebenezer, Rabu 20 Juli 2022 Wik Philadelphia, Kamis tanggal 21 Juli 2022 Wik Yerusalem, Kamis 21 Juli 2022 Wik Sion. Nomor 8, rekrutmen pemandu lagu dan pemain musik. Seksi musik Dewan Marturia KBP Serpong mangidohon tu sude ruas asa parsidohot makobasi gabe pemandu lagu atau PL, dohot pemain musik atau VM di sude parmingguon. Pasuraton diri dibuka sadarion minggu nasalpu 3 Juli 2022, sahat tu hari Sabtu natuari 16 Juli 2022. Alai boy depe mendaftar sampai sadarion. Marhite WhatsApp ma tu amang saat pasaribu di nomor 08 10 tolu 1100 2662, manang tu amang Johnson Hutagaul di nomor 08 sadawalu 02 sada walu tolu sada 2. Atau rangan nadumasi boy mata jaha di titing na disagihon di grup Wikta B. Pasiahon parminggon di gereja. Parminggon di gereja di patupa opat hali. Pinangido matu sude ruas ni huriata mabuan Alkitab, manang Bibel dohot buku nyanyian, manang buku ende. Paraldo ni huriata manoson asagabe ma parminggu mandalaton protokol kesehatan saliling di kompleks gereja, jalan ditiki mardalan acara minggu. Hatorangan nanumasi taidama di buku tikting naung di sagion tuhita marhite WA grup masing-masing. Pasapuluhon parmingguon tatap muka sekolah minggu. Mamuka sadarion minggu mamuka minggu nasalpu 3 Juli 2022, mardalan ma sude parmingguan di sude kelas, ima parmingguan kelas pra TK, kelas kecil dohot kelas besar. Hatorangan na apit tajahama di tikting naung di sagion di grup WA Ganupik. 10 sada, donor darah bekerja sama dengan PMI Kota Tangerang Selatan. Di hari Minggu 24 Juli 2022, Seksi Kesehatan HKB Serpong, Rapak Dohot Palang Merah, Indonesia PMI Kota Tangerang Selatan, naing patupahan ulon donor darah. Akar ruas na naing parsidohot menyumbang darah tu PMI, boima pasuraton dirina tu Dr. Riris Tarihoran di nomor WA 0813 800 35721. Yang ke-12, Kebaktian Padang Remaja. Kebaktian Padang Remaja KW Serpong 2022 di Patupa Sadarion Minggu 17 Juli 2022 pukul sia saat pukul 10 WIB maringanan di Kebun Kepik Gunung Sindur Bogor. Napa 10 tuluhon pendaftaran tim multimedia junior HKBP Serpong. Hombar turosot niulaun dohot pakobasion di tonga-tonga ni huriata. Tarlumui ma marperdumuan tu pemampatan teknologi digital dohot informasi. Huriata KB Serpong mangotang akar remaja asa marsada roha jala parsidohot di pakobasion tim multimedia junior HKB Serpong. Sian niojar ni roha. Informasi dan rumasi boy mata dijaha di tikting uhut ma dihubungi narahubung. Na parjolo Sara Manurung 0813 1544 5701.
atau Grace Tampu Bolon 0857 7297 8482. Napasa Plopaton, penalahan Alkitab PA NHKBP dari Sabtu 23 Juli 2022 pukul 10 siawib di Patupan Apo Subulung HP Serpong do ibadah PA do tema kek manalah seharusnya. Amsal 25 ayat 20 sada saat ro di 20 walu. Songonima suara nitikting di mingguta sadarion titing parhepengon boy mata jaha di laporan parhepengon naung disagion tu kita marhiti WA grup wik masing-masing di ganup wikna martang yang mahita. Puji-pujian doa meletin roha pasat tami tuho Tuhan pardingga basa ala dipangiringmu di hami boy hami marminggu di bagasan sadarion sasudi nai ala asi do tolong ni roham boy hama muji do pasangapon goarmu Tuhan di bagasan sadarion nungahu jaha hami manang nungahu bigi hami aka tikting namasa di uriata nami sadarion suak songon itu aka minggu-minggu namangihut alani Tuhan kuasa taima tuho sudi nai asaho matoktong mandongani jalan masu-masu sudi akka pelayanan di gereja HKBP Serpong. Upasa taima sudi Tuhan ya amang paditanami di gereja namion suak songon akka parhaladu akka sudi pelayan-pelayan di gereja nami akka guru sekolah minggu PDR dot akka nama kobasi di huriamon asaho toktong mandongani jalan masu-masu asa denggan sudi ulaon di gereja namion suak songonido pasa tami sudi akka gembala gereja nami manang pimpinan gereja nami sian mulai tingkat pusat satu tingkat di resort manang huria marsada-sada tong mandongani akka pimpinan nami nanuluhon eporus pendeta Robinson butar-butar homa tong mangaramuti nasida suak songoni Tuhan di bagasan sadarion rabdo do tami imana manguluhon parmingguan nami ima inang pendeta Deborah Purada Sinaga ima kepala Departemen Diakonia HKBP nana marjamita di bagasan sadarion otok matok tong mandongani inangon asaboy hami mendapot akka pasu-pasu tarlungubi sian barita nauli napina sehat ni inangon di bagasan sadarion martang yang hami tu ho Tuhan tu akka hami sudi dison pasatai masudi akka yanakon nami baik na di parsikolan manang naung karejo mana nanaeng manglului akka rokap leon ma nahobar tu lomo don asini roham songon ni Tuhan namar ningot hami dia kana tua-tua nami narap do tami dison manang na di bona paseugut panasida manang di hutana asing asaho matok tong madongani nasida mangaramoti jala masu-masu mangaleon kesehatan suak songoni akka singolu ciganu pari Tuhan di bagasan sadarion pasat taima Tuhan tuho akka ulaon nami maragami akka nakarejo lian makarejo nadinggan dot akka pangkat manang nakarir nadinggan suak songoni Tuhan akka namar usaha akka namar bisnis ho matok tong malian pangaramotion jala mangalian akka nahobar tusi tuhoro pasaton nami Tuhan akka dongan nami na di bagasan parsaiton mungkin na di bagasan rumah sakit manang na di bagasan jabu nabi marsada-sada alani situasi parsaiton senarion manang isoman manang sahid na asing tuhoro pasaton nami asahoma toktong mangaramotin nasida jala pamalupon sahid nasida Tuhan di bagasan sadarion marningot dohami tu akka uluan ni negara namion upasa taima tuho mulai dari tingkat RT satu presiden nami asal nasida sebagai pengaramoti pangonggomi negara namion ho matok tong mandongani tarlungobi mam di bapak presiden nami Pak Jokowi asa boy memimpin negara namion dengan dohot dinggan asa sudi hami taruli pasu-pasu dohot akka berkat sok songoni Tuhan kuasa taima sudi terlumuwi ma pemerintahan nami di Tangerang Selatan dohot di Bantenon asa hoto tong mandongani asa boy kami marminggu dot mamuji do pasangapon warmu di bagasan lasiroha tanpa ada suatu gangguan Tuhan di marningot dope hami sudi akka nakutangi kok kami Tuhan jumulo masih sadu sanami nagudangi asang gunang gabi pangabati akka asido tolong ni roham na pasal tomu tuhami gaduk marsada-sada di bagasan Yesus Kristus martang yang hami tuho amin.
dinalao mabege barita naulihita tapuji ma tuhata marhite bukuede nomor 325 ayat sada dohot 2 di Johon Yesus ro. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate muna dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata turpuk jamita di minggu palimahon dung Trinitatis, ima sian Evangelium Lukas bindu 10 sia, mamuka mai sian ayat sada sahatu ayat 10. Songonon ma tarsurat disi. Dungi dibongoti laos dibolus ibana ma huta Jericho. Jadi adong madisi sahalak iduk ni akka si jalobeo. Namargoar Sakeus namorado ibana. Dipangido rohana naeng idaon na rupa ni Jesus. Alai dang tarbaheca siala na toropi. Ay pardaging na met-met ibana. Gabe marlojong ibana tujolo. Di panaik mahaw galagala sada. Anggiat di ida ibana. Ay ido dalan si bolusonna. Dung sahat tu si mamereng ma Jesus tugicang. Laos ninna ma mandok ibana. O Sakeus, hatop mahomijur. Ay ikon sorang ahu tu jabumi sadarion. Jadi hatop ma ibana mijur. Las rohana manjakon Yesus.
marnidai marungut-ungut mana sida sude mandok, na sorang do ibana HP tuhalak si pardosa. Gabe Roma si Sakeus didok matu Tuhani. Olo Tuhan, satongani akka artakima hulehon tu akka napogos. Jala ia adong na huangati, siopat lopit ma hupaulak. Jadi didok Yesus ma tu ibana, dapotan tua do pangisini jabuon sadarion, ai pinoparni si Abraham do nang ibana, ai narodo anak ni jolmai mangalului jala paluahon namago, ido ianggo sahatna. Unguan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Memang heado iba marminggu di HKBP Serpongon. Alai nunga puluhan tahun nong salpu. Alanido adong do nong mananda. Alai godang dope naso mananda. Alani adong pepatah namandok tak kenal maka tak sayang. Alani hupata dahon madiriku tutonga-tongata asa manang di dia hita pajupang boy hita masih sisean. Ya ahu pandita Deborah Purada boru sinaga nama nubuhon ahu boru lumban tobing. Jalanunga marha sohotan na mangalap au amang augu uno maruli tua si manjuntak. Mangula di salah satu lembaga sosial na adong di Karuizawa Jepang ima menangani anak-anak korban kekerasan, dohot anak-anak korban perceraian. Di basa-basa debata tu hami dua dak danak boru na parjolo neng tingkat sadama di Universitas 11 Maret, jalan napa dua hon kelas 2 SMA. Mauliatema di debata di tahun 2008 sahatu 2012 tarpilit au gabe pareses paropuan pertama di tempaton di HKBP Disik 10 onom humbang Habinsaran. Adong dora pangarato nami sian humbang ate amang situasi laban tong do pemerhati dot akalana asing ate. Jala moliate di debata di tahun 2012 tong do tarpilit au gabe pareses paropuan tong dope holan salaku parupuan mangula di Distrik Pitu Samosir berkedudukan di Pangururan. Los disi doau pajupang dot pangarato naburju amang sintua nepos pakpahan dot keluarga. Pangarato nami sian HKBP pakpahan si tinjak. Baru dope hami pajupang ala pesta renovasi jala sahalak badan pengusaha ni HKBP naburju. Memang ikon badan usaha odo anon na menopang. Sentralisasi keuangan di HKBP asa bowi dadaholan sian pelian 2 namar boho ale marhite aka usaha na bowi si hebak konota. Jala moliate di debata ala HKBP Serpongon. Tarbarita do pangulana goktikina parhaladona songoni nang sude ruas naburju. Alaniaha ditupai hamudo satu unit audio visual di PK Hepata Lagu Boti. Ima inganani aka anak kota na tua-tuata na difabel. Los adong muse nang ditolopi hamu pangiduan ni pimpinan ni HKBP Lahore renovasi no mention Christian Center. Ala manjonok nama sinode godang di bulan Oktoberon jala pakiondo disi no mention Christian Center. Molia tema sude hamuna amang inang. Di tabay tuhatama pasu-pasuna marlopit ganda. Songoni kesehatan, songoni tuana konta.
asa gabe anakon hasea halomuani rohani tuhatta. Moliate di debata di sinode godang ono plutolu tarpilit au gabe kepala departemen diakonia HKBP. Mangula rap dohot inang pandita Dr. Anavera Pangaribuan nasongon kadep marturia HKBP. Tarpilit muse di sinode godang ono 25 gabe kepala departemen diakonia periode paduahon 2020-2024. Tanya kok kamu amang inang sehat hita saluhutna sehat au dilehon bisuk asabui go to the next level. Ima tangyakta. Alani rapak doami di sondot sekretaris khusus nami Ibu Pendeta Beatrice Manurung jongjong ma ibu anak koni padita doon pandita nalom manurung ya. Rapak mandongani 24 jam kerja keras dohami dot sude pimpinan na 5 amang. Alani sahat matabe sian OP Poru Surya Kristen Batak Protestan amang sekretaris jenderal kepala departemen Koinonia kepala departemen Martunia songoninang kepala departemen Diakonia tuhita saluhutna talumobi tu amang situa Albert Simanjuntak. Songon narasumber nami natong mangalehon rohana turia KBP. Dot sudi hamu amang inang. Na soboi huguari hami ganup marsada-sada. Halo John muna panarihonon muna tu huria KBP di pasu-pasu Tuhan. Horas ma dihita saluhutna. Unguan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Dimulanai pakobasyon ni Tuhata Yesus Kristus ima pakobasyon pemberitaan Injil di patupa di sinagoge do di rumah-rumah ibadah alai los disi adong do nama cai takang ima siboto surat ahli parise naholan karejona mangalului dalan laho madabuhon Tuhata Yesus Kristus. Ido ubahen gabe beranjak tu luar ma pemberitaan Injili tu kota-kota tu desa-desa tu dolok-dolok tidak mengenal kota-kota yang besar tetapi juga sampai ke pedesaan ke dusun-dusun. Jala sahalion di patupa Tuhata Yesus do pemberitaan Injil marhite metode namardalani sian sada inganan tu inganan na asing dada jamita mimbar holan paimahon di huria alai mandapoton sudi akaruasna di mana dia berada. Di mana dia mangula, menghampiri nasida, bertatap muka, patupa parjupangan. Songon nataida diturpukon, dina dibongoti ibana huta Jericho, di awal nai, sasitongna, dang adong, sakap ni Tuhan Yesus lau singgah tusi. Alai ala adong do, sahalak nama pitung ima Bartimeus nama ngolu alani belas kasihan meminta-minta ujungna mangido si Bartimeus dina diboto haroro ni Tuhan Yesus asa dijama ido ubahen boi ibana marnida lausianido rarat baritai tu si Sakeus sahat tu ibana Tuhan Yesus Kristus na boi patupahon tanda halongangon na patupa pemberitaan Injil ido ubahen marlojong ibana diboto ibana do kesadaranna na memiliki keterbatasan ala manusia na pendek ujungna dilului dalan ibana laho manakoki ima pohon sigala-gala asa bui pajupang
dohot Tuhata Yesus. Di samping ni ita kasdo huta Jericho terbarita sebagai pusat di Palestina na godang aka pemungut cukai. Na mangolu jala mangula di si. Hanya kerjanya meminta pajak berlebihan. Ujungna tujuan itu hata Yesus ima menyelamatkan orang berdosa. Ailomodo rohani tuhata Yesus mida hamumulak ni parjahati tumadit kondalana asa mangulu ibana ido ubahen gabe singgah ma tuhata Yesus Kristus di Jericho. Punguan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Taidado keterbatasan ni si Sakeus. Alai gumogodo upaya-upaya yang dia lakukan menerobos kerumunan orang banyak supaya bisa berjumpa dengan Tuhan Yesus. Laos yanima di ida Tuhata Yesus Kristus na dinakohibana pohon sigala-galai ido ubahen didok. Sakeus turunlah, aku hendak menumpang di rumahmu. Boydora tabayakon amang inang. Tuhan Yesus sebenarnya di sini mengambil satu prakarsa, satu inisiatif yang luar biasa, mendapatkan orang yang berdosa supaya tidak tenggelam di dalam keberdosaannya. Lobi siani singgah Tuhata Yesus Kristus tumpe ikon jaloon ni Tuhata Yesus Kristus pandangan muka-muka yang sinis karena Sakeus tidak disukai banyak orang, dibenci, dicerca, dimaki, bahkan diisolasi karena pemungut pajak. Sianido boi boto otta dada holan marhite hata tuhata be panadaoni si Sakeus tu Tuhan Yesus Kristus alai marhite parjupangana nama cai bagas di bagas ni si Sakeus ujungna di si idaotado transformasi perubahan yang luar biasa sian sahalak pardosa naso mananda Yesus bahkan mungkin pernah menjerumuskan Yesus kini menjadi orang yang penuh dengan kelemah lembutan karena dia bersedia memulangkan semua harta orang-orang yang pernah ditagihnya 4 kali lipat sesudah dia mengenal Yesus. Sakeus yang tadinya mukanya keriput pendendam tetapi menjadi Sakeus yang cerah, Sakeus yang ceria. Buasa macai dihasogohon halak pemungut cukai karena mereka banyak melakukan pertentangan dengan orang Yahudi dan mereka melakukan persekongkolan dengan pemerintahan Romawi. Di samping ni pemungut cukai mengambil jatah lebih dari sebagaimana yang seharusnya. Punguana hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Ahado naboi putihota marhite kisah Sakeuson. Secara khusus tuhita namangi huton tuhata Yesus Kristus. Natargoar songon sisiani Kristus. Di mana acap akibat kemajuan di bidang ilmu teknologi dan informasi yang banyak mempengaruhi negara-negara maju, ale termasuk kita na adong di Jakarta, Jawa sekitarnya, mempengaruhi pola pikir kita. Adong na mandok dan pola berikut tu gereja, pajupang marsaordot halak na asing, dan rikot be manjahaha tadi debata, dan rikot be martangiang ala holan ta pencet YouTube.
nunga disi tampil ibadah minggu dengan berbagai ragam pengkhotbah kaliber yang luar biasa, apakah yang pendek, apakah yang menarik, dan juga yang sangat luar biasa mempengaruhi spiritualitas kita. Ale songon hala Kristen nasohea tarsirang dohot parsauran pajupang dot debata pajupang dot akka dongan na asing dison mahita di paingot molo taingot akka dongata na di India, di Cina, di Malaysia mati dibunuh karena memberitakan firman Tuhan. Tetapi ada juga dari antara kita malas untuk bangun pagi-pagi ke gereja. Marsaor dot hatan di bata tumpe so adong tantangan dohot rintangan tumi bakon akka dongan na asing. Jalada kia talului songon dia do dalan haluar asa boi hita hatop tumi budungo talumobi di hari Minggu dan terbuai dohot tontonan yang mengasyikkan, yang menggiurkan. Alani ido ikon bercermin hita, ikon marsiajar hita, sian si Sakeus tumpe di bagasan keterbatasan na mengalului cara pajupang dohot tuhata Yesus Kristus. Allah holong di debatana jolo. Tu si Sakeus los ido holong na ditikion. Dilehon tu hata do kemampuan tu hita ganup marsada-sada ima kemampuan asabui pajupang dot Yesus. Setiap proses na dialami Sakeus mengajar hon hita bahwa sude na uli marharoroan sian roha dot ate na ias roha na uli na olo mangalulu Yesus mendatangkan usaha yang gigih laho mandapotoni asa marhitei sude dalan na mangambati laho pajupang do tuhata Yesus Kristus bisa disingkirkan. Alanido punguan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus talumobi masuk kita di bagasan taunon songon tahun kesehatian sada marohamuna sada matujuan di dalam kasih tanpa mencari kepentingan yang sia-sia. Kesehatian ni nunga di patari dahon amang inang marhite tahun nong salpu tahun pemberdayaan masih papunguan potensi dohamu asa lamberdaya sudia karuasta baik di bidang kesehatan, di bidang pendidikan, di bidang ekonomi. Talumobi 2 tahun hita menghadapi COVID alai buido sudi parsaurata di tonga-tonga ni huria marhite virtual mardalan dohot denggan jala molya te di debata nunga lam tu normalna keadaan di tonga-tonga ni kantor pusat HKBP. Marhite partisipasi muna amang inang digerakkan Rp1.000 dalam rangka mentuntaskan hutang dana pensiun HKBP. Nah di awal kepemimpinan nami 144 miliar alai molyate di debata nunga tinggal 20 miliar. Molo marsitu tu hita boido di Agustuson beralih sistem mahita sian manfaat pasti tu irian pasti asa unang B hutangi menumpuk songon najolo ale masing-masing jiwa bertanggung jawab untuk mencari jalan bagaimana memiliki dana pensiun marhite kompensasi naung jinalona sian HKBP di son marikot amang Albert pemberdayaan ekonomi asa sude akan ong manjalo pensiun unang lupa ala suadong B tu dana bulanan nate amang ikon peningkatan di bidang ekonomi badan usaha pun harus bergerak songoninang sentralisasi keuangan naneng tau launching di bulan Oktober
Ro Joko Widodo laho rapdot hita manangiakon kesuksesan sentralisasi keuangan los diimplementasi di bulan Januari 2023. Alani pos dorohata di minggu palimahon dung Trinitatison tandani halak nong manjalo haluaon sian debata songon si Sakeus nong diubahon ngoluna boy ibana gabejol mana merdeka na bebas tumangihon hata ni debata tabain mahata ni debata parsoran nauli na denggan songoni partangyangon asa boy toktong hita pajupang jala lekat tu debata. Selamat memasuki minggu kelima dung Trinitatis tuhata mama masuk-masuk. Amin martangiang mahita. Mauliate mardongan puji-pujian di sobon rohanami ale debata nami. Dinalasi tutu rohanami tumangihon hatam nabadiai na paingoto kami. Dirangkul hodo Sakeus halak pardosai ala dangoloho ale Tuhan sada sian hami jolma na toktong mian di bagasan dosa ale malua ma sian hadosa oni gabe parjambar di ngolu nama noktong rodi saleleng nileleng na moliate di parsora natung mace uli rap dot sude ruas ni huriam mulai nakaning huidahami dak danak sikola minggu remaja na poso talumobi di anak konami remaja na sedang kebaktian padang niluho ni Bapak Pandita Hotma Pasaribu posituturo hanami mulak sian kebaktian padang lam cerah refresh sude anak konami jala semangat memasuki parsiajaran di bagasan tahun ajaran nai baru ali Tuhan di sude ruas ni huriam na tongon di bagasan parsahiton lehon hamalumon na di bagasan arsak ni roha apuli na di bagasan mandau siako rangkul nasida asa unang lamadabu tu pangunjunan suang songoni anak konami na umur na nunga gajang ale soro sirokap ni todi lehon sirokap ni todi di nasida dia ka keluarga nong marhasotan swadong anak dot boru lehon anak dot boru di nasida pasu-pasu anak konami naung memasuki TK PAUD SD SMP SMA jala adong nasobe masuk tu perguruan tinggi negeri ale ikon tu swasta pasikop masude kebutuhan pendidikan anak konami asa gabe anak syoloi ajar jala biar mida jahoba pasu-pasu sude hamina tua-tuana manogu anak konami gabe anak namar habiaran tu debata sabing ali Tuhan hubwa kami di bagasan tangiang nami sude ruas ni huriam nadong di HKBP Serpong marhite potensi dot profesi nasida nama ragam pasu-pasu ma parkarejoan ni nasida baen ma marparbue jalagabe haboran pasu-pasu nasida dia kadongan humaliang moliate ale Tuhan di panarihono ni nasida tuaka keluarga besar PK Hepata marhite 1 unit ruang audio visual songoni renovasi tu Nomensen Christian Center positu turo hanami homa manambai pasu-pasu namar lopit ganda asa toktong nasida gabe haboran pasu-pasu dia kadongan humaliang padoon munasa parsahiton nang parmaraan alelehon hai pason talumobi dikerja sama rumah sakit HKBP Baliga nang dohot ruas ni huriam dison asa buila meningkat kesehatan ni ruas ni huriam marhite kegiatan-kegiatan na meningkatkan kesehatan, meningkatkan ekonomi, talumobi di na masa pandemi COVID, jalamakor hondo petu partikian ekonomi sadarion. Positu turo hanami, homa mamasu-masu nang Bapak Pandita Resot nami, Bapak Pendeta Robert Utapea, Rab dot amang Pandita Hotma Pasaribu, dot amang Rajiun Nababan, suang songoni amang Calvin, Opus Sunggu songon pandita fungsional nasida asa toktong masih rupa-rupan masih tukul-tukulan songoni sekur nami bendahara nami nang sudi akap parhalado dot perangkat na di huriam dot di resoton homa toktong mama sumasu song leader liturgis dohot sude aka
parede nang songoni pemusik. Hu pasat hami ale Tuhan pardalanani huriam di HKBP. Lo mentuntaskan dana pensiun HKBP asa boi tuntas. Jala sonang sohari ribuan sudiaka pelayan na pensiun lam tu sejahterana. Songoni desentralisasi keuangan hodo hupatu jolo hami. Atong pasu-pasu mahami nang dinamulak siantong-atongani bagas jorom asa hodo hupatu jolo hami. Jumlah urasi ami sian dosa panglosyon nami. Marte Yesus Kristus jalo matang yang namion. Amin. Marede mahita los tapasahat ma peliata tuhuria dohot tu pusat. Puji Allah
martangyakon mapeliata tuadopa ni debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo harorwani saluhut silehon-lehon na denggan, dohot nasa uli basa na mauli utus. Upasat hami masyana nilehon mi tu hami pelian nami tuho, say jalom may gabe uap na husus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa hupar hasya kami pelianon, pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mi tu hami, aslam girgir hami mandok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua tongaon sona di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami son pane sanami, di dosa ni dongan amar dosa tu hami, una kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Bagasan dame jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasorhon madamena tutodim amin. Horas Madita Sudah.